Аԥсны аҭҵаарадырра дацәыӡит аҵарауаҩ, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабы, афольклор аҟәша аиҳабы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра адоцент Цира Габниаԥҳа. Лара раԥхьаӡа акәны аԥсуа фольклор ажанр маҷқәа рыҭҵаара иазкыз амонографиа даԥҵаҩхеит. Аԥсуа мифқәеи алегендақәеи знылаз раԥхьатәи академиатә аизга авторс дамоуп. Аԥсуа культура, аҭоурых зусумҭақәа рыла игәылзырҭәааз, хыԥхьаӡара рацәала афольклортә нҵамҭақәа равтор Цира Габниаԥҳа 70 шықәса дырҭагылан. Напхгара зылҭоз афольклор аҟәша ауада лусурҭа аҭыԥ аҟны кьымсрада ишынлыжьыз еиԥш иҟоуп аус здылулоз аҩымҭақәа. Ажәа иаланы ирҳәоз ацуфарақәа ма ажәаԥҟақәа зегьы иаразнак ианылҵон, еиқәлырхон. Урҭ иреиуоу ҳбарҭоуп ара. Инханы иҟоуп лассы-лассы дзызхьаԥшуаз ашәҟәқәа реизга. Ари аҭыԥ дагхеит аԥхарра зцыз, дыррала иҭәыз ауаҩы. Цира, аиаша ҳҳәап, абри аҩнаҭа идәылылгаз лаԥсуара, лбызшәа, лыҭҵаара, лазнеишьа акалашәа иҟан. Лара аԥхьатәи кандидаттә диссертациа аԥсуа жәаԥҟақәа ирызкын. Ааигәаӡоуп зынӡаск ҳаналацәажәоз, адоктор диссертациа атема анышьақәҳарӷәӷәаз. Абыржәы лыԥсра ҩымш шагыз лареи сареи ҳаицәажәон, Цира, ласны бышәҟәы дсыжьуеит ҳәа ласҳәеит, лгәы ҟасҵеит, анцәа уиныҳәааит ҳәа. Уҩыза ахықәкы лыман уи, нас, чымазарак уаҩы ицәа иалалазаргьы даиааиуеит. Сышԥазымаиааиуеи ҳәа уҩыза ахьлымаз сеигәырӷьон. Анцәа иџьшьоуп ус еиԥш дахьхәыцуа ҳәа сҳәон, аха ҩымшгьы бжьымсӡеит. Лҟазшьа татан, дуаҩ наалан, абри аныҳәақәа акы аныҟаз, жьырныҳәоума, мшаԥума, ҽакы, шәаала, са сахь ақыҭарахь ҳцап, Назырбеи дҳаԥхьоит ҳәа. Шаҟа амц цахьааз, закә уаау, закә чеиџьыкоу, закә еизыҟазаашьааз ирымаз, закәытә хымҩаԥгашьааз. Лара дызҿыз аус аҟын, лара лызнеишьа, лара иҭылҵаауаз, лара лалагашьа, аҟәшаҿоума, аҵарауаа рхеилак аҿоума, лара лалахәра, лыҟазаара ҷыдоу ҟазшьак аман. Абри ҩыџьа рыбжьара еимакык ҟалазар, урҭ рааибыршьа, урҭ рацәажәашьа. Анаукаҿы дыџьбаран, иашоуп, дыџьбаран, иҭылҵаауаз ҭылҵаауан, иумалкуан, аха убри шәызлацәажәоз азҵаара анҭыҵ, уи диаҳәшьан. Уи дҩызан. Акырынтә ҳаицныҟәахьан лареи сареи Аԥсны анҭыҵи аконференциақәа рахь, акырынтә аекспедициақәа Аԥсны аҩныҵҟа иаанҭыҵи. Уи аиаҳәшьара ныҟәылгон, уи дразын, уи есқьынагь дхылаԥшҩын. Цира Габниаԥҳа диит Џьырхәа ақыҭан. Лырҿиаратә мҩа хацлыркит Горки ихьӡ зху Аҟәатәи аинститут афилологиа аҟәшаҟны. Уи ибзиаӡаны далгоит, лҵара иацылҵоит 1983 шықәсазы. Москва аспирантура дҭалоит, аԥсуа афористикатә жанрқәа ирызкыз акандидаттә диссертациа лыхьчоит, уи нахыс Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт дахәҭакхоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҵарауаҩ, афольклорҭҵааҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Валентин Коӷониа уи аамҭазы Москва аҵара лыцызҵоз дреиуан. Лыхцәажәара сара сзыҳәан игәыхьуп, ихыхьуп. Избанзар, лара ҳгәы иаҳзадымхуаз, уамашәа, ҟазшьала, уаҩрала, аамсҭашәала ихыркыз аӡә лакәын. Аԥсҭазаара ҳаиқәнаршәеит ҳара Москва адунеи зегьтәи алитература аинститут аҿы, уа ҟәшак аҿы аспирантура ҳаицҭан. Ҳаҟәбаҟәшәо, ҳаҳтәала Москва ҳалаԥсан. Цира еснагь гәыҵхас ҳазмаз лакәын, хьаас, баас ҳазмаз лакәын. Лара лыгәнаалашьа ҽакала иҟан. Ҳарҭгьы нас ҳастудентцәамзи, ҳаԥсадгьыл гәхьаагон, аԥсуа чыс гәхьаагон. Цира лнапы иҵылгоз аԥсуа чыс, аԥсуа чеиџьыка, уи еиҭаҳәашьа амаӡамызт. Лара еснагь ҭаҵәахк шлымаз аадыруан, ҳанеиԥҟьоз ҳамҩа ахьхаз лара лакәын. Убыс лгәы ҭбааны даҳԥылон, рыцҳа, ҳан убра дыҟазшәа, ҳаб убра дыҟазшәа аҟынӡа абас даҳзааигәан. Зышәагаа маҷу афольклор ажанрқәа рыҭҵаара даҿын, амифологиа ҭылҵаауан, ажәаԥҟақәеи, ажәаԥҵақәеи, ацуфарақәеи рхырхарҭала иаԥылҵеит уаҳа назҭахым акапиталтә усумҭа. Лнапы иҵлыжьит иакымкәа, ҩбамкәа усумҭақәа. убри атемала ду хара имгакәа адоктор диссертациа лыхьчараны дыҟан, ишьақәырӷәӷәаны иҳаман, ҳалацәажәахьан, аха усҟан аҩсҭаа дҳахәаччозаарын. Иахьа ишыжәбо еиԥш, Цира днаскьеит. Цира ари адунеи иаҭахыз лакәын, аԥсҭазаара зырԥшӡоз лакәын. Доуҳала, уаҩрала, аамсҭашәала. Аџьынџьтәылатәи аибашьраан Цира Габниаԥҳа Кавказ ажәларқәа рконфедерациа акорреспондентс дыҟан. Иланашьоуп Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев ихьӡ зху амедал. Цира даагылазар, абра аусураҟны далагазар, аматериал еидылкылоз, нас шықәсқәак аусура иухьан, аибашьра ҟалеит, иблит. Иаҳҳәап, абри аибашьраан дызҿыз ссир. Нхыҵынтәи аан иҳадгылан иеибашьуаз. Убырҭ аиашьара рзуны лыҩныҟа иганы акыр рҿаҵо, рымаҭәа ӡәӡәо, рҩыҭәа рызынтәык зегьы ила илывагылақәаз Лиара Чамагәа лоума, Нана Лакашиа лоума, Ира Агрба лоума, дарбанзаалакгьы, иаҳҳәап, Лира Ҳагба, абарҭ, Ира Кәакәасқьыр, сара аибашьцәа ирҳәо саҳахьан, иаԥхьа иаҳзеилкааӡомызт шәыӡӷабцәа, шәаҳәшьцәа. Урҭ иԥшьоу, ҳәатәы змам азыҟазаашьа ҳаргь иҳаҳәшьцәаны иҟалеит ҳәа. Аԥсуара захьӡу лҟазшьала иубо, лҭаацәа сара ибзиаӡан, иԥсаҭа лашахааит лашьа, лаҳәшьцәа, лашьа ихылҵыз рызынтәык здыруеит ибзианы иааигәаны. Урҭ убысҟак уаа цқьақәоуп, уаа ламысқәоуп, убысҟак ауаҩра, ҳаҭыр пату ақәны аҭаацәа рҟны иҟамызгьы, Цира лҟынгьы изыҟалаӡомызт, аха ушхәыҷу, ахәышҭаара аҟынтә иуоуз аԥхара, абри адоуҳатә ԥхара есқьынагьы еихоуҳауеит. Нас абасҟак ауаҩы иузааигәоу, абасҟак аҭҵаарадырра унаус аҟны аџьабаа бара иацәымшәоз ауаҩы лыԥсҭазаара ахьҿахҵәо. Уаҵәтәи амш ҳазхәыцуа, уаҵәтәи амш аԥсуа ҭҵаара институт иаҵагылаша аҵарауаа зааӡо, амҩа иқәызҵо дануԥхалак, аԥсыӡ аӡы зҵабаз еиԥш уанынхо ҟало. Иҳамоуп адуқәа анцәа иџьшьаны, аха убарҭ адуқәа шьҭызхуа, дышдуу убаны ирыҵагылоу Цира леиԥш иҟоу иаҳҳәап ануԥхалак, даараӡа аԥсуа ҭҵаара азыҳәа, аинститут мацара исҳәаӡом, иахьакәзаалакгьы. Ари абжьарак Ҭырқәтәылантәи исзасуа, Ҭырқәтәыла аекспедициақәа имҩаԥылгоз знык-ҩынтә дцахьан, лсахьа аны дыԥсит ҳәа ахьырбаз мацара аҳәҳәыҳәа иҵәыуоит. Ихаан лацәажәашьа, сыхазнақәа ҳәа ара илҳәоз, ну, убри лгәаҟынтә имаауаз, ну, џьара хәаԥшрала данцәажәоз, иаҳҳәап, абри ахәыҷқәа рҟны илҳәозар еиԥш, еилыкка, шьоукы ирҳәо узеилкааӡом, аҳәашьа дақәшәон, азнагашьа дақәшәон, лхатәы дунеи, лхатәы материал еизылгаз аҟынтәи аҳәатәы рацәаны илыман. Даҳныԥшуа ҟалоит акыр шықәса. Ла леиԥш адырра зманы иаҵагылаз аԥсуа ҭҵаара институт аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны иахьеи уаҵәи ракәым, иниаҟьеит соҭ шықәсқәак лара лҭыԥ аанызкыло ҟалаша. Дарбанзаалак аԥсуара иахӡыӡаауаз, аԥсуа жәлар рдоуҳатә беиара иалаҽхәо уаҩы изыҳәа, Цира дыздыруаз, мамзаргьы Цира лусумҭақәа лцәажәара заҳахьаз рзыҳәа ихьаан инхоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Цира Габниаԥҳа адоктортә диссертациа ахьчара лҽазлырхион, далахәын акультуратә телехәаԥшратә проект «Акультуратә еихысырҭа». Лгәы иҵхон аҿар аԥсуа традициа ашьахәқәа рызнагара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет лыстудентцәа аинтерес ацны, дызлацәажәо гәыкала бзиа ишылбоз аҟара еилукаартә еиԥш рызнагара дақәшәон. Вот мы же часто видим свадебный обряд. Молодые ребята, правда, ищут, они хотят, вот одеваются, да, черкеску надевают, вот хотят придать абхазскую форму. Но не только форму, у них где-то получается придать форму, а содержание не всегда получается. В этом мы виновны тоже. Потому что мы им, если бы смогли, они ищут, а мы должны предложить им. Цира Габниаԥҳа акьыԥхь иазырхианы илыман амифи аритуали ренциклопедиатә ҟазшьа змоу астатиақәеи афольклортә нҵамҭақәеи ҳәа хьӡыс измоу аусумҭа. Мызкы иҭагӡаны уи ашәҟәы ҭрыжьраны иҟоуп. Ажәлар зегьы ҳахьынӡеибарку, ԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа ҳаманы, ишырҳәо еиԥш, ҳаурақәа ҳаԥхьа ишьҭоу, ҳазлыриааиша амч алшара Анцәа иҳаиҭааит, ишԥасҳәари, ҳапланқәа ҳаԥхьа иқәҳаргыло анагӡаразы, аԥсҭазаара зегьы рыла аманшәалара ажәлар зегьы ирымазаат. Ирзааихьоу, ирхыргахьоу, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, ауадаҩрақәа зегьы иахьынӡазалшо еиҳа имаҷхо, аԥеиԥш бзиа иҳамоуп ҳәа рхы иақәгәырӷьаны рҳәынҭқарра аргылараҿы иҵегьы ргәы ҭыганы, ргәы ҭызгаша ус бзиақәа Анцәа иҟаиҵааит. Аҭаҳмада убыс иҳәон рҳәеит, дҵаауан рҳәеит, абри заб инхара бзиа еиқәзырхаз иакәу, акгьы змаӡамкәаны ибзианы инхаз иакәу еиҳа хаҵара ҟазҵада ҳәа. Абри ажәлар рышҟа схы рханы исҳәар сҭахуп, абри заб инхара збаны убри еихазҳаз иҟәышра Анцәа иҳаиҭааит, убри ажәлар зегьы иҳагымзааит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ.